son geniales. Además de que si solamente pones, esta es la potencia más baja, ¿vale? Os voy a hacer como una demostración para que veáis más o menos hasta dónde llega lo que viene a hacer el aire, ¿vale? Agarrar esto de aquí que es un papel de... Mira, esta es la potencia más baja. Esto es papel de envolver bocadillos. Es la potencia más baja y ya llega hasta allí el aire. Si lo pongo en potencia media... Ahí. Mira. Y ya si lo pongo en la más alta...